Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inawis naktigayam ko a kapitan di takabangi bang a barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, Inteng. Kano kabagyan na ijibingay? Day, anyangay ka no ti aramiden nyo ijay. Da kano paskin adar ayan mi. No kumano adan ni Kwarog, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Ang anya ka di apas ken day ta. Kanyaw kano? Jak pa'y ka nakadardar ay iti kung kunada kanyaw. Saan ka day nga adda aggangsa? Ken agtayaw no adda kanyaw? Kay isumit. Isu akayat kumuti dubar ay tapno makitak. Anyati ko nang badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Wen nga raw, siya kung may tinapili na akadwa na mapanaya papanan na. Sa dino ka no ayati papananyaw. Adayo ka naw. Ijay, adayaw, apasay, tibinggay. Anya nga'y taramidin nyo ijay. Adda ka no darayan may. Anya itayin ti ko na ni pare inti nga darayan mi aya. Nalipatak mitay. Kay bagbaga na, nalipata maon. Jay araramidan da ngay, ijay no adda paskenda. Kas kumay jay ibagbagada panagyaman. Anya ka di itayin na ijay. Ang mga nukanyaw, ti kayat mo asawang. Ay Wayne, kanyaw tuyang. Ay nagmayatan. Kay, mapangka. Diyak nga rodam mo numapanak. Kasla mabainak, Mike. Ad nga dyan na da, magkaw apangaw-awisan ni Kapitan kanikabadong, Maray. Ay inawis ka no ti gayom na. Mapanda ka no ije adayo apaset ti benggit. Dayta nga raw ti bagbaga ni Badong ko'y dirabi ay. Kuna na amabain ka no amapan. Day, apay ka no amabain, Maray. Uwan mat nga agpayso, Maray. Amangan ka no nga main no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin, timapano kasta. Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso kadagiti dingwen may. Ay, kayat ko kumamot ati mapan. Ay, kayat ko ti agbuya kadagiti aggangsa ken agtayaw. Ay mayat nga agpaysa. Jak pa'y nakakita, wano nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagamman ang mapanmot ni Pari Badong. Tapno addamot kaduan ni Inteng, marituyang. Inta kadimit lang no bigat paray. Ay, intun bigatin da jay paray. Ada pakiluganan ta. Inta ije kabangi bang apuraw. Ta makilugan ta itilugan ti gayim ko. Kasla mabainak mo itun paray. Awan mo nga minta mamuk ijay. Managbabain kan tubit. Inta ka din tapno adamat kadwa may. Umyan tayo ijay aya paray. One night laeng. Agbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amit ijay paray. Una. Mga lakay tinapos ko la jacket mo. Bagkay, saan ka nga agkuti murmur ijay. Ay, kumaron tuki diti sakit tirayumak ijay paray. Itugutan ka iti agas tirayuma paray. Ay, alimang nga ron paray. Tapno di mumit ko na. Umayak. Kasta man ti kayat ko kan ka paray. Di nakpaayan iti kidaw ko. Kitaem, Inteng. Inton adda kayo ijay, saan ka unay nga aginom? Apay-aparitan nak nga uminom. Kasano no mawawak. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di da kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapay kanwa, ti adu. Ay, uray tapoy tamakabartek mat. Sapay no mabartek ka kat mangibabain ka. Tapay mangibabay na kung kunam di tamat. Sao ka asao no mabartek ka. Dagdagul litem ti ibagbagam. Kas kala nadadael aplaka. Saan ba't adong mo? Anya saan? Kat no kasta ti ugalim no mabartek ka. Kas kalamang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabil kan ka. Apay ko maakabilin da kat kapitan ha.
Ay, saan agapot ta kapitan ka? Kat di da kapatulan. Mapan ka kadimot iti awis ni Kapitan Badong. Ay, saan kuman ang pinilit ng mic? Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabain ang araw. Kun sa nga ili kami mga minijay, tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao mo't ti madanon nyo ijay. Saan nga mo, ti kababalin dagiti madanon ijay? No saan kalakat nga agaramid iti maday. Di da kaan anwon. Sa bagay mo di Kun sapay naglaming ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo't ijay. Ay, madanagan ang araw, taday to'y rayuma. No agsakit nga ijay. Imbaga magkida ni parenteng nga mangitugot iti agas. Abda tayo dito yung destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di dyan ti agas asok. Uwan pare. Ijay ka di ti papanan tayo. Uwan pare. Magnatayo lang di ta atin doga nakabitin arang tay. Nagdadakkel kit ababalay iti bakrang ti bantayan, paray. Kaslamot matulig dagita babalay. Sana matulay dagita pare. Nabayag dagita na babalay. Ngam saan damat na natultulad. Iteng herudain. Magdatayon di ta kunam arang tay. Ay, kasla mamakak amag na dita, paray. Ay, agkuti-kutin sapay day tarantay. Nalagdaday ta pare. Ipag nadapay di ta te motor. Ay, mabuti nga laki ding agmotor di tarantay. Adda kayo adwa dita, oy ta pinanawan na kayo matiasawa yaw. Pinanawan nga. Ay na, agsublidan tumutlaeng, maray. Makasangpet da nga ta. Ang mga no adda pangawisan da kadakwada. Kasta nga tamaray. Ay anya ka diti pakada ni Kapitan. May salaeng arabiida ka no ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa tino kano alugad yan pananda? Ay, ijay ka no kibungan. Ay, adayo ka no ijay. Ay, jak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karday jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay pare. Day tatito karte akanyaw. Ay na, makabuya mo ilagay iti tayaw ti akanyaw. Intay nga rin nagbuya. Ngem, dumawat tayo pa iti makanta mabisinak. Talaga pakananda dagiti agsangpat iti kanyawan pare. Husto nga rin ta mabisinak. Sika pare, di ka kadipay mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amok ang mabisin kan. Ang mabain ka la amang ibaga. Ay, sikamot, pare. Saan mo ta? Saan kan nga agbabain pare? Ang kumparita man. Ay, umali kayo. Umakayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Tagyaman kami, mabisin kami. Nawaday. Mangan tako. Naisagana ut din makan. Man-a kayo, si kanon nyo isa. Adoy lokto. Mangan kayo taamuyak si day. Ay, unay kiti si daanay. Nagdadakkel agar ti karnay. Kasla binalasig, pare. Mangan kalata pare. Day tate ko na diya nga wat-wat. Nagadumot na ikabil iti pinggan kaon. Ay, saan ko maibusa da ito, pare? Mabalin mo nga, balkutan nga yawed. Mabalin mo mat nga iluto, iti sabalay nga po tahe. Kasta ka, day. Ay, iyawid ko da ito. Saan ko maibos, pare ansot? Ay, nagkusim ka pare. Nusyak akit kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Amangan pa'y numabanglis. Ay, saan mo una ya, pare? Amangan numabigla da ito dyan, mau. Ay, sus. Mayat budiga ti tiyan ko pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin din. Ay, nasaysayat mo lang ti aganda da, pare. At data iti sa balya lugar.
No, nakdeng kayo ay nangan. Ay unta ko adis di. Man puyat ako si mantayaw yaman ang sa. Anya ka no pare? Intayo ka no agbuya. Ijayan ti agtayaw ka naggang sa pare. Intayo man nga rad. Pirmi ay busog ko. Ano tikinan ko? Ay ano'y tapoy adis di. Ay man inom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko kumparay. Anda ijayan ti agtatayaw. Mayat manin no ada tapay nga inumahin. Mayat ti panagurnos tikinan. Ay, san mo unay man ang titapoy, pare? Ang mga numapartag ka. Danag mo na ya. Basta sobre lakit di mayat. No saanan asumrek, di made. Mayat ti salada, pare. Apay nga daulas ang naisad ay iti abaga ti agtayaw, pare. Mo pa ya. Artina. Siguro. Ay, san mo unay, pare? Napartag kan. Kakaisuna libre. Pwede ka uminom ano pwede? Pwede to. Layos ko naman. Pare. Interior ka pa Kita, kadamalpas ti tukar ti gangsa. Ipasublat da iti sabali at tao ti ulays. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita no ipasublat da kan gati ulas. Dasi ka ba ti sumarunong agtayaw? Ay, si putak no agturong tinakaigamit ti ulays. No umay di tayo, ay pumanawa ka. Yak ang butag tayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayan di tayo, tinakaigamit ti ulays apag tayaw da paray. Ay, pumanawak pa, paray. Na. Nagtakruta ni pare ba daw? Itaon ni pare intay, pare ansat. Ison, tinangyawatan da ito ulay sa pagtayaw. Kita antamano, amo nati agtayaw matlaak. Kita ama pare. Agtsa-tsa-tsamot na nakaunat na takyan na. Agtsatsa ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulid. Gapo iti bartet na. Ibidyok man ta, ipabuya takan kuwanan no saanan nga nabuertak. Ay, unay laki din ni parenteng. Bidyo. Yung garawnan ti sa bali at tayaw. Istip ti chat-chat ti tayaw na. Abualan naman ti makirikos. Kadagiti aganggang sa. Uray no matmatuang. Ay, dandan ni manan malpas ti may sa asala at tayaw. Parian South. Ipasublat naman ay ti sa balay ng agtayaw. Ay, umadayuak. Tadyak kaya ti agtayaw. Saan ko nga amaw? Ay umalik kayo aday. Tamangan tako kasin. Ay, parian South. Anya ti kunana da ito'y kabsat a babae. Pandangan ka numanan pare. Ha? Na kayo aday. Tamangan tako. Ay nakasagana at din makanya. Isday, dakdak ay lamisaan. Umoy takos day. Adoy makan si di aday. Kasto'y magayam ti kanyaw. Mangan. Agangsa. Kada agtayaw ti tataw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talaga ti kanyaw. Iso manwa baboy ti maparte. Ay aga sumud gayam ti magastos ti agkanyaw. Ang naragsak dalata. Uray agasto da ti dakal paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma. Iparano da ti adya kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo? Kukumpare. Ano ti nakadiso? Nakargaan iti. Napoy kan nagdadakal grete karne. Ay paray. Paunaan tayo pa'y dagiti nagadungaw beng. Apaya paunam. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinatlat ka dagiti ubeng paray. Sana balay ta saan mo't maibusan. Sana deta may busan. Gusto kong kumain. Mingka nga ro din paray. Mga lakto mo't madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man.
Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay ka ni parin tingay numabartay. Awan babay na. Nagrawit pa eh. Saan mo takasta no saan na nabartay? Danda ni siguro sumangputan da badong kan Kapitan Maray. Nalabit, Mare. Idi kalman pa'y laagmat ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Adda watwa. Kastamot ti amok. Jak amo ay ije na pananda no adakas jay mait. Saan ngagpapada Maray? Ay, jak amo, Mare. Maamuan tanto no sumangput da Maray. Ay, no awan ti kabagyan ti gayam ni inteng ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaa? Nakadanon di ijay. Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay Maray. Aggarden. Agmula da iti sayute. Makasarak ka ijay iti agduduma amula. Kas kuma iti repolyo, patatas, kaadwan na, agmula iti sayute, kan aminen a produkto iti garden. Ti kayat ko Maray kaday tay birday, jay brokulay, kan tay puraw, tay cauliflower. Agpada tangarun no kasta amaray, ay dagitamot kat ti kay kayat ko. Apa yan paray? Ngirsi-ngirsi ka mo na nakamulagat pa dagiti matan. Nagsakit ti tiyan ka. Ha? Sa payandagruar nga angin. Ay, madi Yay. talaga. Madi ti marikna ka. Masakit. Ay, dahi tantay kun kunak paray. Nabiglan, dahi tatyan mau. Sa payagbiyahe tayo iti adayaw. Ay, maglakid din ta private ti nagluganan ta. Ay, kanayon ko aparaan ti lugan no ko. Ay, no, ang sakit. Ay, Esos, ay nagrigat ti kasta paray. Numapan ka nga miniti adayaw. Tanangam mo't ti panangan mau. Kanusan nga kukontra. Saan mo't nga min ama nagkontra ti tiyan ko kan? Ay, yapaw. Ingka pa'y nga ro di jay lugat. Ingka mi kanong mangalay ti broccoli kan cauliflower nga yaway. Ay, ila ka mandak. Naijak mo't mabalin nga umahitan ay agkapsutak. Aray ko, aray. Sa pa'y nadagsin mo nga ro di jay paray. Kan medyo adayo ka no, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at mawit ka. Basit, ti bingay mo paray. Ano sa kun ati basit? Nasakit ti tiyan ka. Diyak mo't umay makaala. Sayang, anay. Mala, panawan na ka pa'y nga ro dito paray. Tayong kami mangalay ti cauliflower, kan broccoli. Ano nagtanang ako maiti panangan ko kan panaginom ko. Saan ko maakasto tinapasamag? Nakapanak ko mamit iti garden na pagalaan da itinatnatan. Sayang, di tula itendan at ibingay ko. Tadyak met makaimay. Ay na, Kapitan! Noing ka makidaya, tanangem ti mangan. Tapno saan nga agkontra, iti tiyan mo. Ala si Jay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.